quand je les entendais me dire non mais qu'est-ce tu t'embêtes, tu te prends la tête, ce gars-là n'est pas net, il est fauché, allez viens, sois pas bête, je t'en prie arrête, je suis sûre qu'il ne reflète pas vraiment ce qu'il est. Toi mon beau banlieusard, ne te laisse pas chagriner, plus jamais nous n'allons être séparés. Avouez que c'est bizarre de prétendre pouvoir aimer l'inconnu et de se laisser